Hola a todos, ¿cómo estáis? Bueno, estoy aquí en las instalaciones de la banda de música de Ingenio y como veis tengo en mis manos una nuevecita tuba Ismanendo modelo 832 que como ya sabéis que tengo un vídeo en mi canal y en mi blog analizándola, entonces vamos a ver cómo suena un modelo nuevo.